Hai, nama saya Dominic Ang dan saya pelumba profesional daripada Malaysia. Bermula berlumba dari go-kart dari umur 10 tahun 1999 masa F1 start dekat Sepang. So dari sana saya start berlumba go-kart selama 5 tahun sampai umur 14. Dan masa itulah funding bapa saya pun sudah kurang, so saya berhenti go-kart masa itu. So nasib baik bapa saya pun suka kereta. So masa itu dia ada satu biji Lotus Elise. So dari Lotus itu saya belajar bawa kereta. So masuk track day, masuk Gymkhana event, R3 Time Attack yang dulu dianjurkan oleh Proton. So masa itulah saya bawa banyak kereta biasa Lotus masuk track semua. Nasib baik masa itu pada masa itu Petronas lah membuat sekolah berlumba namanya Petronas Formula Experience yang memberi peluang bagi pelumba Malaysia umur 15 sampai 18 dari go-kart dan masuk ke formula kereta. So masa itulah saya dapat tajaan 1 tahun training dan dapat tajaan daripada Petronas untuk berlumba di Formula BMW Pacific. Daripada sanalah 2 tahun kat formula dan Petronas bagi peluang untuk pergi ke Jepun membawa kereta GT yang bos dia Datuk David Wong. Dia juga bagi peluang untuk bawa kereta GT car Z4 dan juga Mercedes SLS dekat Jepun. Dan dekat Jepun sanalah saya banyak belajar daripada pelumba-pelumba profesional Jepun, macam Tombetoro Taniguchi, Masa Takaya Nigira, Tatsuya Kataoka, semua yang champion dekat Jepun. Dari sanalah saya belajar banyak itu racing craft kat Jepun dan endurance racing yang untuk race enduro. So lepas itulah Petronas kerana sponsorship pun sampai satu masa dia pun akan tamat. So daripada sana saya cubalah dapat drive untuk berlumba dengan tim lain. So dari sana ada 2-3 tahun saya berlumba dengan Dato' Adrian Di Silva. Dia bawa dengan dia Ferrari 458 dan ada bawa banyak race yang lain lah dekat Malaysia juga, macam dulu MSS Supercar, dan lepas tu pun masuk Asian Le Mans dalam GT kategori. Dan I think last 2-3 tahun saya bernasib baik untuk berjumpa dengan orang Hong Kong dengan China yang saya ajar mereka. Mereka invite me to race in China, yang China GT. So I think 2 tahun saya adalah champion China GT 2018-2019 untuk kelas GTC, membawa kereta Radical dan juga membawa kereta Lotus GT4 dalam kelas GT4. Tapi nasib baik itu kereta tak reliable sangat, so bukan semua race pun ada finish, tapi result yang ada finish pun bagus juga. So lepas itu saya pun bernasib baik ada jumpa owner tim Mypeniza, Mr. Douglas Khoo. Dia pun membagi peluang untuk bawa dengan dia kereta LMP3, DJ LMP3. So masa itulah saya masuk balik lagi Asian Le Mans dalam kategori LMP3 untuk I think 2 tahun dengan Mypeniza. Dan juga Douglas juga memberi peluang untuk pergi Le Mans untuk bawa itu kategori called Road to Le Mans dengan kereta yang sama, tapi yang sprint race dekat Le Mans, masa 24 Hours of Le Mans. So kita bawa macam support race saja. Tapi itu peluang yang my first time lah, dream untuk pergi Le Mans itulah. Dan yang tahun yang sama 2019 Douglas juga decided to go to race in Spa, nama race TCR Spa 500 dengan lagi 2 pelumba Malaysia, Melvin Moore dengan Farid Hairuman. So masa itulah kita tim Malaysia yang pergi TCR Spa dan menang dalam kategori kita. Overall 4 dan kategori kita menang. So itulah yang bagus the last 2019 lah, sebelum semua COVID semua datang. So lepas COVID datang, so everything slow down. I think saya punya last race Asian Le Mans 2019-2020, last race kat February. Lepas tu Malaysia lockdown sudah bulan 3. So sampai sekarang lah tak banyak racing, cuma banyak main sim racing saja.
I think memang dari kecil sudah main PS1, PS2. So masa itu sudah main Gran Turismo 1, Gran Turismo 2. Tapi masa itu bukanlah berlumba dengan online, cuma main dengan komputer AI. So dari sana main-main dia, I think masa PS3 sangat. Itu Gran Turismo, saya pun lupa Gran Turismo mana. Dia sudah online event dan dia ada macam time attack event. So masa itulah saya join semua itu time attack event just to set time. Then I think satu kali Sony organize some race kat Malaysia. Then itulah I think first time go into actual competition online. Then berlumba dekat I think Bangsa Shopping Village, I think itu final event dengan semua pelumba Malaysia lah. Then lepas itu things stop sampai ada main sikit-sikit lah macam R Factor, macam practice sikit, tapi bukan berlumba untuk online, just practice. Then cuma I think last 2-3 tahun lah, 2018 lah start balik main lagi, kerana ada macam iRacing, ada banyak game kan, so start balik iRacing. Tapi masa itu pun saya ingat main 1-2 bulan so stop. Then because masa berlumba pun always flying around, so tak ada masa untuk always main. So cuma lah tahun lepas because of COVID, so ada banyak masa dekat rumah, so ada banyak tak banyak travelling. So masa itulah start to go more serious into sim racing lah. So rig juga dari dulu Logitech biasa, so start to sim to upgrade. So start to slowly upgrade to rig and satu order. Tapi I think macam semua orang pada masa itu semua shortage lah semua barang. So kena tunggu sampai Ogos tahun lepas baru semua barang sampai. Itu rig, just the rig frame itself dibuat oleh Viper Niza, Nico. So itu rig dia design kerana dia biasa buat roll cage untuk racing creator. So dia pun buat itu rig lah, dia pun design ikut kita punya LMP3 punya sitting position. So dia pun design rig tu. Saya punya steering wheel guna SimCube Pro. Lepas tu guna itu Cube Control punya steering wheel dengan HE spin pedal tapi tak ada clutch. Then PC biasalah, PC then cuma monitor guna yang G9 yang curve punya satu piece. Yeah. I think untuk kita macam real drivers, kita ada masa practice lah. Of course yang itu feeling dia tak sama dengan kereta, not 100%, tapi at least like racing point, braking point, you masih boleh practice how precise, your precision and then your consistency. Of course it's not again not 100% sama dengan real life, tapi you boleh masih berlatih. At least practice your senses, So at least it's something. Then you have the competition untuk keep you going. Kalau tak, you tak ada competition pun tak ada, they pun you must have that lah, the fighting spirit. So ada itu competition dan lagi online punya sim, Malaysia punya sim community pun because of last year pun tengok pun besar juga, banyak orang juga main. So dari sana competition is quite good lah untuk berlatih. I think overall lah yang paling terbaik lah untuk go-kart dan juga sim racing, build pool driver lagi besar. Terus problem untuk Malaysia, kita punya driver pun tak banyak sangat. Tak macam Europe, dia punya driver kat grassroots level pun sudah banyak. Sebab tu boleh banyak naik. Tapi sekarang kat Malaysia, everything is tak cukup lah. I would say the community, I think sim racer pun, I think the total now also tak banyak sangat. As you take yang main, yang serius main lah. Kalau lebih banyak orang main, then mungkin itu industri lagi berkembang, then lagi banyak chance sponsor, then at least ada chance pergi berlumba real life. Then dari sana boleh develop lagi banyak driver pool untuk pergi race mungkin international level. Of course funding is the biggest problem lah, of course, but at least we hope industri lagi besar dan lagi banyak chance. Kalau driver cuma 10, 100, 1,000 pun tak cukup, kena lebih. Dan itu industri boleh berkembang ya. Kayak macam sekarang ada AMC, ada race room, ada banyak event, so at least grow the sim community. So it's a cheaper way, yang lebih murah daripada main go-kart. Main go-kart sekarang pun mahal juga. So at least lower barrier of entry, at least to develop. Dan macam Jan ada pernah cakap, at least the sim racing you boleh berlatih banyak. Macam yang biasa, yang you have the basic. Kalau you buat itu dekat go-kart pun boleh juga, tapi wang kena bayar banyak lah. So kalau you boleh learn banyak yang basic semua macam rules, regulation, racing dekat sim, then datang real life race, you boleh belajar yang lain. Jangan waste time untuk yang basic punya barang ya. Untuk mereka yang nak start untuk masuk motorsport, masuklah sim. At least it's a lower barrier of entry. Dia ada lagi chance you boleh belajar all the basic.
and then sekarang online sim community pun lebih banyak, you boleh race. Then I think the level some of our Malaysian drivers also pun sudah tinggi. At least you boleh race dan belajar dari mereka. Then dari sana you boleh move all your what you learn from sim masuk kereta. Then itulah then maybe hopefully also can drive for Malaysia, make Malaysia proud.